Exodus bung 3. Pathianin Mosi a sam. Mosi in a sungpa Midian siampu Jethro belam honte a ching hi. Gamdai nunglam a belam honte piin Pathian tang Horeb phain a hong pai hi. Pawnlak apan meikuangin a kiangah Toupa angel a hong kilak a, a en a, ngaiin, meikuangin loubuk a kuang a, himahleh loubuk a kang kei hi. Mosi in, Ka kihei dia, hiai thil muh thupi bangziaka loubuk kang lou ahia ka va en ding, a chi hi. Huchi a en dia kihei lai Toupan a muhin loubuk apan amah a sam a, Mosi, Mosi, a chi hi. Aman, Hiaiah ka om, a chi hi. Aman, Hiai mun hon naih ken, na khepek apan na khedapte suahin, na dinna mun lei siangthou ahi, a chi hi. Hiai a chi laia, Na pa Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian leh Jakob Pathian ka hi. Mosi in Pathian a et ngam louh ziakin a mel a sel hi. Toupan, Aigupta gama ka mite thuakgimna ka mu a, a tung ua nasem heutute ziaka a kah uh ka zata a, a dahnate uh ka thei hi, a chi hi. Aiguptate khut apan amaute pikhe ding leh huai gam apan gam hoih leh za, bawngnawi leh khuaizu a luang gam, Kanaante, Hitte, Amorte, Perizte, Hivte leh Jebuste gam tun dia hong paisuk ka hi. Huaiziakin tuin ngaiin, Israel suante kah thawm ka kiang a hong tungta, Aiguptaten amau a nuaisiah dan uh leng ka mu hi. Huaiziakin tuin kisain Pharaoh kiangah ka hon sawl ding, Aigupta gam apan Israel suante ka mite na hon pikhiak theihna dingin, a chi hi. Mosi in Pathian kiangah, Pharaoh kianga hoh a, Aigupta gam apan Israel suante pikhe ding kei kua ka hia, a chi hi. Aman, Na kiangah ka om ngeingei ding, ka hon sawl chih hiai nang ading a kitheihna ahi ding. Aigupta gam apan mite na pikhiak khit chiangin hiai tang tungah Pathian na na sem ding uh, a chi hi. Mosi in Pathian kiangah, Ngaiin, Israel suante kianga ka hoh, ka hong pai a, a kiang ua hichibang a ka va gen chiangin, na pipute uh Pathian in na kiang ua hon sawl ka hi, huan amau ka kiangah, A min bang ahia, chiin a hon dong ding ua, ken a kiang uah bang ka gen ta dia, a chi hi. Pathian in Mosi kiangah, Ka hih ka hi, a chi hi. Huchibangin Israel suante kiangah na va gen ding ahi. Ka hih in na kiang uah a hon sawl hi, chiin. Pathian in Mosi kiangah a gen behlap laia, Israel suante kiangah hiai gen in, Israel suante Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian leh Jakob Pathian in na kiang uah a hon sawl hi. Hiai ka min ahi gige a, suan tengteng tan a kei theih gigena min ahi. Kuan inla, Israel upate kaikhawm inla, a kiang uah hichiin va gen in, Ka kiangah na pipute uh Toupa Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian leh Jakob Pathian a hong kilak a, hichiin a chi, Ka hong veh petmah a, Aigupta gama na tung ua hih a omte ka mu ta hi. Huan hichiin ka chi ta, Aigupta gimna apan Kanaante, Hitte, Amorte, Perizte, Hivte leh Jebuste gam, bawngnawi leh khuaizu a luang gam ah ka hon pi lut ding. Na aw a ngaikhe ding uhi. Huchiin na kuan dinga, Nang leh Israel upate Aigupta kumpipa kiangah na va hoh ding ua, a kiangah hichibangin na va gen ding uh: Hebrute Toupa Pathian in a hon kimuhpih a, tuin ka hon ngen ahi, hon paisak in, gamdai a ni thum lam a Toupa ka Pathian uh kiangah ka kithoihna ding un. Ahi a, Aigupta kumpipan ban thahatna toh louin a hon paisak kei ding chih ka theitel hi. Ka ban ka zak ding a, a lak ua ka hih ding ka thillamdang tengtengin Aigupta gam ka gawt ding. Huai nungin a hon paisak pan ding hi. Aiguptate mitmuhin hiai mite deihsakna ka pe ding. Huan hichi ahi ding a, na pai chiang un khutvuakin na pai kei ding uh. Numei tengin invengte leh a inn a khualtamte apan dangka suangmantamte, dangkaeng suangmantamte leh puansilhte a leitawi ding. Huchiin huaite na tapate uh na silhsak ding ua, na tanute uh na silhsak ding uh, huchibangin Aiguptate na lok ding uhi, a chi hi.